Uh, Tabuk kisah oro Facebook live finally nangka tamnai salni romoi lomoi tongmani bithirok to chawi tongo haifano tini covid test lai nimani covid positive ka angkai amoni bagoi ang jotono koinan muzungo tangnai salni romoi je borok ani gana gini feka tai tini fungrogo je borok phai malai thangka covid test claimani sakang jottoni phaising ang koijawo je ang mai malai kha o salnuyo jottono kisa covid test clai jadi hinayani koimu tamne ba haya kaisung saimiya sabo tamung tongno abuni bagai jottono na ani koimu covid test clai na jabaidi abono ani koimu jottono kam kurung tongdi jottono covid nai haksala tongdi jottono kam kurung tongdi asukno hambai